Kasım yortusu gagauzlarda kaldı geridä yortu. Bizim kasım ayında artık adımnadık kışın ilk ayına, ama çıkışlar, angısı yarışmaya görä oldular, artık belli etti Gagauziyanın üüretim bakannıı. Ölä dä adlanêr yarışmak Kasım gagauzlarda, angısı regional uurunda geçti. Jüriylän bütündän 75 yaratma bakıldı. Yarışma geçti nicä uşak başçaların uurunda, ölä dä liţeylerin, gimnaziyaların da uurunda. 43 uşak başçalarından video bakıldı, 32 dä videorolik yarışmaya yollandı üüredicilärlän, gimnaziya hem liţey üürenicilerinnän bütün Gagauziyadan. Notalarkana videorolikleri esaba alındı ne: gagauz dilindä lafetmäk hem bilgilär, originallık, tehnika hem yaradıcılık, hem dä temanın derindän açıklanması, annayışlık hem dä bütünneşik iş, olsun süjetin çeketmesi, olsun onun başarılması. Liţeylerin hem gimnaziyaların aralarında Kasım gagauzlarda konkursun çıkışları bu takım. İlk erä çıktı Kozayak küüyün liţeyi, ikinci eri aldı Kongaz küüyün Nikolay Çebanovun adına liţeyi, üçüncü erä dä çıktı genä Kozayak küüyün, ama sade gimnaziyası. Baaşışlı eri kazandı Kıpçak küüyün Baranovskiy adına liţeyi. Şindi bizim studiyamızda tarayıcılar, angıları birinci eri aldılar, Kozayak küüyündän yaşayannar, angıları artist gibi olarak roliktä pay aldılar. Hem dä taa bizimnän birliktä direktorun yardımcısı terbiya etmäk uurunda Yuliya İvanovna Akbıyık, sabaanız hayırlı olsun. Hayır olsun. Baş personaj İvan Uzun. Sabaa hayır olsun. Nadejda Uzun, eşi. Sabaa hayırlı olsun. Hem dä unukaları, üürenicilär Kozayak küüyündän altıncı klastan bizimnän Elena Çorbacı hem dä Kseniya Çorbacı, dördüncü klastan. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Doluştu bizim dä studiya, artık yalnız diilim. Sevindim, ani geldiniz, katıldınız. İsteerim kısadan sölemää, nedän bizdä o kadar çok musaafir. Çünkü roli, videoroli, angısını bakacez Kasım gagauzlarda, baş rolü oynêêr eş, karı-koca Uzun aylesindän, hem dä nepotuları, angıları şindi bizim studiyamızda, ama rejissörluk işini, sţenarist işini yaptı, belli ki, üüretim kurumundan, liţeydän Yuliya. Yuliya, alem, sizdän başlayacez. Koyuldu büük dava bu yarışmayı geçirmää deyni. Siz oldu üçüncü sıra, alêrsınız baaşışlı erleri. İki sıra tarayıcı çıktınız, bir sırada üçüncü eri aldınız geçän yılda, ölä mi? Her yılın lääzım nesoy eni süjetleri kurmaa videoroliklerä deyni. Bu yılkı rolik ne ölä o kadar özeldi, ani birinci erä çıktınız hepsi üüretmä kurumnarının arasında? Da, siz doorusunuz, ani biz üçüncü yıl göstereriz kendi işimizi üüsek uurda. İlk yılın çıkardıydık genä bir pek meraklı mini-film. Biz gösterdiydik ki, nesoy geçer bu gözäl Kasım yortusu evelki vakıtlarda bizim dedelerimizdä. Bu yıl düşündük, ani göstermää isteeriz bir gözäl istoriya, nesoy geçer, nesoy geçärdi ileri Kasım yortusu, hem nesoy şindi oldu. Da bitki-bitkiyä yaptık bir çıkış, ani nesoy da uzun vakıt geçmäsä, nesoy da insan vakıda görä diişmäsä, bizim adetlär, bizim kulturamız ilerleder hem dä koruyanêr. Bilersiniz, malüm, taa dooru olacek bakmaa bu videorolii, neredän taa derin varınca tanışmaa süjetlän, ondan sora konuşmamız olacek hepsi musaafirlerlän. Videorolii şindi bakêrız. Geniş hem bereketli Bucak kırları. 200 yıldan zeedä çobannar burada besleerlär sürüylän malları, koyunnarı, danaları, beygirleri. Güzün bitkisindä Kasıma karşı heptän azalêr eşil sulu otlar, da çobannar başlêêrlar daatmaa koyunnarı çorbacılara kışlamaa evdä. Te büün dä Petrlerin sabaası çeketti pek erken, gün duumasınnan barabar. Petri Vani birkaç gün ileri yolladı haber çorbacılara. Lenka, kızım, yaklaşsan da şuna. Sesleerim seni. Gitsän söläsin Petr Tankuya, sabaa gelsin almaa koyuncukları. İslää, dädu. Tanku, sabaa yaklaşsan tarlaya koyuncukları almaa. Sabaalän Kasıma karşı çoban alatlardı, ani koyunnarı çorbacılara vermää, parayı toplamaa da Kasım yortusunu aylesinnän geçirmää. Dädu, dädu, biz dä senin gibi. Ay, çorbacı, saa olasın. Saa ol sän, saa ol sän, ani büüttün, güttün koyunnarı. Всё. Gelän yıla genä kabledäsin bizim koyunnarı. Всё, yok. Etişelim orada. Saalık olsun da. Saa ol. Da. Bir dä donadılı sofra geçmeer taazä fırından pişirilmiş ekmeksiz. Becerikli çorbacıykalar avşamdan elerlär un, yuurêrlar amuru da sabaadan çıkarêrlar pembä, gözäl pişirilmiş somunnarı haşlak fırından ya da duhovkadan. Aylenin başı ayırêr en besli koyunu, keser onu, pişirip yaanıyı, gustlu don kaurma hazırlêêr. Büüklär hazırlanarkana, uşaklara da bulunêr zanaat. Adetä görä, diil sade büüklär, ama uşaklar da eni rubaya düzünerlär. Yortu günü herbir ayledä masa kurulêr. En datlı imeklärlän konuklanêr musaafirlär. Nicä dä eveldän kalmış, ölä dä gider. Kasımda toplanmaa sofraya bütün ayläylän barabar. Ay, Allahın yardımınnan etiştik Kasıma da. Bu süjeti siiretmişkän, sansın biz dä geçirilendik o Kasım yortusuna. Saa olasınız, ani yardımcı oldunuz burada. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani bu diil sade süjet. Hem dä aktörlar, angıları oynadılar çoban rolünü, çorbacıykanın, uşakların, onnar halizdän kendi yaşamasında şindiki vakıtta var olan rolünü oynadılar. Bizdä İvan kendisi çoban zanaatında. Ölä mi? Sizdän dä başlayasıydık. Neredän bu zanaat geldi sizä? Kaç yıl artık çobancılık edersiniz? Bän bobadan geldi bana bu, neysä, çobancılık. Küçüktän taa biz gidärdik. Boba alardı bizi koyunnarın. Da bu zanaatı bän beendim. Da çekettim nestetmää bu zanaatta, заниматься olmaa, te nicä mallarlan. Kaç yıl şindi? 45 yıl bän oldu işleerim bu zanaatta. Da beendim o işi, nesä, nasıl mallı bakmaa lääzım, nestetmää. Beendim bän o zanaatı da, aydayım te hep işleerim bu zanaatta, bu çobancılıkta. Siz bilersiniz mi, söleerlär, çobannar, çoban zanaatı taa ileri sayılar neçin insanın aazından ilin bir zanaat. Bän bu zanaatı ne kadar görerim süjetlarda, ne kadar oldu kolaylığım görerim küçüklüümdän, bän söleyecäm, ani bu en zor zanaatların birisi. Hava mı, havasız mı, siz her zaman kır-bayırda, çamurda, yaamur altında, hayvannarlan da zor işlemää. Hayvannarı lääzım becermää taa kullanmaa da, çünkü burada lääzım insanın içindän sıcaklık hem dä sevgi gelsin bu hayvannara deyni, onnar seslesinnär hem dä yapsınnar bu işi. Da. Yaz vakıdında da herbir saamaa o koyunnarı, bulmaa otlayacekları, neredä o hayvannarı beslemää, doyurmaa, sulamaa onnarı. Bu halizdän dä bir zor iş. Zor iş bu. Demeyecäm pek kolay, zor. Zorluu nedä? Nedä zor, nasıl, biraz yok kim işlesin. Çekilmeer büünkü gündä gençlär. Çekilmeer kimsey işlemää. Büünkü gündä hepsi gider büük kazanca, para gider. Zor işlemää bu uurda, çobancılık tarafı. İvan, sizin kendi koyunnarınızdan var? Var biraz. Kendi koyunnarımı da insandan toplêêrım yazın. Kasım yortusu. Da Kasım yortusuna da ne isteersin. Kasım yortusu hem Hederlez iki millet yortu, angısını gagauzlar haliz derindän bakêrlar, çünkü orada çoyu adetlerimiz, orada zenginniimiz, orada istoriyamız, angısını büünkü gündä siz dä yaşadêrsınız. İlkyazın toplêêrsınız insannarda küüdän hayvannarı. Ama te Kasım yortusu, açan sıra geler onnarı artık daatmaa, nesoy sıralamak, nesoy işin sırası sizdä gider? Nesoy, uje insan kendi dä biler, uje ani Kasımda daadêr, var gelerlär, zaranee alêrlar, var geler geçä, taa bir, iki, üç gün geler, sora almaa. Nu, gelerlär, alêrlar Kasım yortusunda da biz orada daada, kimin var, nestä, Dmitriy, birär filcan şarap içeriz orada, daadêrız, vererim koyunnarın adamnarına da, ne gider, bän dä kalêrım taa öteyä dooru daatmaa koyunnarı. Bu annaşma küüllerin arasında hem dä çobanın arasında büünkü gündä taa gider mi? Telefonda gördük, süjettä lafedersiniz, adam gelmişkän lafedersiniz. Gider, nasıl da koyun mallar, şindi taa biraz gideriz, biraz koleriz, biraz прогулка, nicä sırasınca lääzım geçsin onnar biraz, onnar çekecek kuzulamaa. Da şindi taa bu dekabrın 15-indä kapanacek onnar uje heptän aullar da, всё, uje erindä bakılacek. Yazın saayêrsınız koyunnarı, süttän piinir yapêrsınız, snur yapêrsınız. Kış vakıdında koyunnar gençleri, kuzucuklar getirerlär dünneyä. Genä kışın da yok raadınız, diil mi? Yok, da, yok raat, всю жизнь ölä, nicä, nasıl söleyim dä, diri cannarkan, da, da, işlärkän, da, hep напряжённо, hep iştä, hep iştä kalkêrız erken, geç yatêrız, evdä pek, nasıl sölemää, yardım babaya pek olmêêr. Bän orada, o evdä. Naşey yapêrız, ölä kurduk kendi nestemizi. Ani zanaatı aldım, bu zanaatı beendim dä işleerim te şindi bu uurda. Saalıınız olsun da götürün işinizi ileri dooru. Çünkü büünkü gündä halizdä dä kimin var koyunnar, bilerim, ani insana ayırı-ayırı bakêrlar kendi sürülerini. Çünkü çobannar da kimileri kayıl olmêêrlar. Çünkü bu zor iş, bitki vakıtlarda kuraklık gider. Hayvannarı da yok pek neredä gütmää, neredä doyurmaa, besletmää. Onun için Kazayakta bakêrım, koyunnar tutêr çorbacılar. Var. Tutêrım, onnar uje yok kim işlesin dä, çobannar da uje te almêêrlar insandan malları, neçin yok kimnän işlemää. Saamaa lääzım, yok kim saacı da, strungar da, короче, yok, zor, pek zor. Azaldı, ölä mi? Azaldı malları insan. Naşey yapaceklar, açan yok. İnsan yok güdücü, yok nesä. Kimärsä alayım, babu geler, strunga aydamaa alayım, onu biraz aydasın strunga, neçin yok kim nesä etsin. Aydamaa lääzım, salsın malları vakıdında, gitsin otlamaa vakıdında lääzım. Da ölä savaşêrız nesä etmää. Zor bir iş çoban zanaatı, ama eşinä dä alem biraz taa ilin gelmeer. Nadejda. Da, savaşêrız. Şindi, İvan söleer, ani siz dä strungayı kimärkerä gidersiniz, Naşey yapmaa lääzım. Tutêrsınız eşinizi onun işindä. Da, yardım etmää, o diil ani nesä, o bizim, как бы, biri-birimizä yardım ederiz. Это, giderim kimärkerä, vardır gittiim. O çorbacılıklarda, neredä var koyun, sizdä dä iki o kadar alem iş üstünüzä konêr. En büük zanaat geler, iş yaz vakıdında, ilkyazdan güzä kadar, ne açan lääzım süttän yapmaa piinir. Bu uur için birazcık annadasınız. Kaç yıl şindi piinir yapêrsınız, koyun piinirini? Nu, biz uje 40 yıl, yanvarä olacek nicä evliyiz. 40 yıldan o 2 yıl sayı işlämedi çoban, kalan yıllar hepsi işledi çoban. Piinir yapmaa deyni, bu proţes gider, как бы, nesä, onnar saayêrlar, getirerlär sütleri, sayılêr bana evä. Uje дальше bän çalêrım, bekleerim tutulsun, tutulduunnan süzmää lääzım. Hem burada малейший nesä birazcık tölä geçirtmemää lääzım, bişey, olsun islää piinirlär deyni, neçin deyni, yoksa insannar geler bizdän piinir almaa da islää olsun, как бы. Но bän birazcık nesä ettim, diiştirdim, nesä, sütleri onnar saayêr, но bän evdä, bän hazırlêêrım imää, adamnar lääzım içsin. Avşamleyin sıcak imää hazırlêêrım, ekmek, pişirersiniz. Da yapêrım evdä bän ekmek, yollêêrım ekmek onnara. Birär nesä dä şarap даже koyêrım. Nesä adam, kim kırdan geler, kim gitmeer kıra, onnar da orada var, onnara da var iş orada. Orada aul düzmämiş, burada alaflı, nesä yazın alaf tertiplemää, ne zaman yaamur yaamêêr çok-çok, sora yaayêr, o alafı lääzım kuytuya koymaa. Nesä, şindi te tük alêrlar, aar, всё-таки zor da, imää yapêrım, te sayılêr yollêêrım. Burada o videoroliktä gördük, ani ekmek pişirersiniz fırında da. Büünkü gündä halizdän fırında pişirersiniz. Fırında, fırında, fırında. Bu ekmenin dä başka bir kokusu var, özel kokusu. Ekmek, da, ev ekmää, ne olsa, un eylemää lääzım, almaa onu sıcaa, onun da var kendi nesä, islää olsun deyni, genä то же самое, diil lääzım onu geçirtmää, gecä lääzım kalkmaa, fırına yakacak olsun islää, для того, чтобы pişsin uygun ekmeciklär, yakacak lääzım olsun islää, kuru da getirer yakacak, bän dä yapêrım ekmek. Bir dä büük çüven kaurma pişirdiniz bu roliktä. Kaurmayı bilerim, ani yapêrlar hem ilkyazın, hem dä yapêrlar kasım yortusunda da. O, çünkü gagauzların bir millet imesi. Ani var hayvannarınız, onun için mi yapêrsınız kaurma? Osa aylenizdä mi severlär? Osa da bu temiz mal, angısını büüdersiniz siz dä kendi sofranıza mı getirersiniz? Kaurma yapêrız, var, sayılêr, mallarımız var. No kasım, onca ilerdän taa te bän birazcık babularımı etiştirdim, onnardan gördüm, onnar te kaurma yapardılar. Sora te anamdan sayılêr gördüm, benim anam büün dä yaşêêr, te даже nesä, kaurma kasım yortusunda masada bizdä, te biz gideriz musaafirlää, te benim anama, nesä, masada kaurma, обязательно var kaurma da. Bizim nicä var kendi mallarımız, te haylicä biz pay alêrız tölä, yapêrım bän kavurma, biz pay alêrız tölä region uurunda pay alêrız, kavurma, te sölä konkurslarda. Yarışmalarda. Yarışmalarda. Çadırdan, Komrattan mı? Komrada etişmedik. Çadırda poka, nestä, Çadırda nestettik. Çıkêrsınız yarışmalara, yortulara da orada hazır kavurmayı mı yapêrsınız? Master-klas mı gösterersiniz? Нет. Biz prosto hazır kavurmaylan biz oraya gideriz dä, orada. Erlerdä mi vardır aldıınız? Şindi Kasımda da bizi uje bilerlär. Orada da bizä zvonit ettilär. Sölä, zvonit ettilär, ani te sabaa, sölä, Kasım, пожалуйста, te, buyurun da katılın. Buyurun da çıkın, da çıktık. Bıldır da Kasıma te biz Çadıra çıktık, bıyıl da çıktık Çadıra te. Uje как бы birazcık, alıştınız. Birazcık uje, sölä, bizi bilerlär da ses ederlär. Aha, diil sade küüdä, ama Çadır dolayında, Gagauziyada da. Da, da. Herbir küüyün dä var kendi reţepti, nicä hazırlamaa kavurmayı. Kazayak küüyün kavurması neylän ayırlanêr? Ne söz saklılıı var bu imeyin hazırlamasında? Nelär koyêrsınız içinä? Bän pişirerim kavurmayı suda. Bän pişirerim suda. O pişer, sora sudan çıkarêrız onu, nestä, ayıtlêêrız, kemiklerdän ayıtlêêrız, yaanıcıkları ayıtlêêrız, hepsindän kemiklerdän. Sora uje başka çüvenä koyêrım yaa, kokuları hepsini hazırlêêrım, karabiber düülmüş çebritsasını, yakar, ardey обязательно doorêrım, nestä. Te bu kokular, tuz, sölä, koyêrım. Te bu kokuları hepsini koyêrım. Bu reţept suuk kavurmaya mı? Bu reţept suuk kavurmaya, da. Aha. Ama haşlak kavurmayı da evdä yapêrsınız masaya deyni. Ölä mi? Da, da, onu da yapêrız. İki türlü var. Da. Gözäl. Onu da yapêrız. Bizdä nicä var malımız. Biz herbirimizin gündoomamıza keser birär kuzu da sıcak kavurma yapêrız. Saalıklı imek masanızda herbir, Allah versin, dolsun, açan büüdersiniz saalıklı malları. Nu, bizdä gagauzlarda ölä считается olêr, ani açan var masada sıcak kavurma, te bir sırada ili te bir gündoomasında, o, значит, insan, значит, doyunacek. Yaanı varkana, ekmek varkana, yaanı varkana, da, ev ekmää varkana, значит, musaafirlär doyunêr. Rolün pay alannarı genä iki kız. Onnar da sizin nepotalarınız. Lena hem dä Kseniya. Kızlar, halizdän dä mi aylenizdä yaşadılêr te bu millet gagauz yortuları, Kasım yortusunu nasıl siz bilersiniz? Nelär yapêrsınız büün dä? Bän bilerim, ani büün dä hepsi gider kendisi musaafirlerä, da oturêrlar masaya, da konuklanêrlar. Da. Siz kimä gidersiniz? Bän giderim benim babama, oradan da biz gideriz benim babamın mamusuna. Aha. Nadejda babuna. Bilersiniz, var gözäl bir şansınız, ani taa babun babusu da taa yaşêêr. İkinci soyda. Çünkü o insandan da var nelär taa üürenäsiniz. Var umudum, ani bu rolä çıkmaa deyni taa derindän Kasım yortusu için üürendiniz. Çünkü kendiniz dä orada katıldınız. Nesoy rollär oynadınız bu yortuda? Bän oynadım rol dädunun unukasını. Bän yardım ettim ona videoda. Pek bän beendim o rolü da taa İsteersiniz taa katılmaa? Taa katılacam bölä roliklerä, onnar pek islää, göstererlär gagauz adetlerini da pek islää, ani unutmêêrlar bu gagauz adetlerini. Siz bu videoroliktä oynadınız gözäl bir evelki, eski oyunu, angısı büünkü gündä may-may kaybeldi. Onu sade bölä yortulara çıkarêrlar, aşık oynaması. Bu kemiklär, bu aşıklar, bilersiniz mi, angı hayvandan? Da. Kuzudan. Kuzudan. Dooru. Halizdän dä mi onnar sizdä var, osa da topladınız onnarı maasuz bu rolä deyni? Bizdä evdä yok, ama babuda var evdä aşık. Kim üüretti oynamaa sizi bu oyuna? Babusu. Babusu. O pek biler oynamaa da, bizi dä üüreder, biz dä savaşêrız üürenmää taa çok sposob oynamaa aşık. A, onun taa var soyları da nicä üürenmää. Nadejda, babusu üüredersin, halizdän mi oynêêrsın, Saşa? İi, bän dä birazcık sölä tuttum aklımda da göstererim ona nicä. Var nicä oynamaa, допустим, 10 aşıklan ili 15-län var nicä oynamaa, var nicä oynamaa sade beş aşıklan, sölä, da gösterdim bän dä ona oynasınnar. Başka günnerdä dä mi oynêêrsınız, osa sade yortularda? Açan biz isteeriz, biz babuya gelärkän söleeriz babuya, isteeriz oynamaa aşık, babu çıkarêr onnarı, biz dä oturarkan masa oynêêrız aşık. Kaç kişi var nicä oynasın bu oyunu? Çok. Var nicä iki, var nicä dört. Üç. Taa sık ikiniz mi aranızda oynêêrsınız, osa babunuz da mı katılêr? İkimiz oynêêrız, ama açan biz pek isteeriz, biz çaarêrız babuyu da oynêêrız onunnan. Artist gibi oynadınız bu videoroliktä. Var umudum, ani ileriyä dooru da taa katılacez kimi videoroliklerä. Büünkü gündä çoyu alışık alıp telefonu, bir şeylär çıkarmaa. O bir, ama bu halis filmä katılmaa, pay almaa onda, da bölä üüsek üüretim uuruna yollamaa, bu bir başka bir şey. Bu cuvapçılıktan, İvan, Nadejda, korkmadınız mı? Biz, osa herbirki rollerinizi yaparkan bir şey gelmedi. Biz diiliz evdä, biz bıldır da sölä çıktık. Da korkmaa naşı, korkmaa korkmadım, no, как бы, vakıt ölä nicä nestä, no, просто şkola, liţey, bu liţey şkolaydı taa ileri. Bän başardım bu şkolayı, benim uşaklarım gitti bu şkolaya, onnar başardılar. Şindi unukalar, şindi уже liţey, şindi onnar giderlär. Da savaştık, te biz kayıl olduk bu nestä. Nicä поддержать edelim liţeyi, unukaları, sölä, bilä, da bir saygı, ölä mi? Bir saygı, nicä, как бы, şkolada, te, как бы, Gagauziyada te, как бы, görecek, sölä, nestä. Diil sade Gagauziya için, aşırıda da var umudum, ani bu roli siiredeceklär, onu da göreceklär başkaları da. Da çoyu nestä kayıl olduk, ani deeriz, hadi уже ilerlesin şkola, liţey, şkolanın işi ilerlesin. Yapmışsınız gözäl işi. İvan, hergünkü iştä yapêrsınız işinizi nicä sıra, nicä bilersiniz. Ama burada lääzım birazcık artist oynamaa. Nicä içinizdän duyêrsınız, sıkıldınız mı biraz? Nasıl, siftä bölä nestä sıkılêrsın birazcık, diil ani pek olasın, bencä. Üürenmiş bu uurda. Da, üürenmiş dä, ona bir şey gelmeer. Bän biraz bölä sıkılêrsın, nasıl? Nasıl, nestä. Lääzım tutturmaa. İki kayıl olmuşsunuz da görersiniz, ne gözäl bir film olmuş. Yuliya İvanovna, siz koymuşkanız neetinizä bölä bir film çıkarmaa, personajlarınız var. Ne koydunuz neetinizä, hepsi mi aslı, hepsi mi çıktı ölä, nicä düşündünüz? Osa da oldu taa ne sürprizlär, ne beklämediniz, ne eniliklär mi girdi süjetinizä? Bän isteerim sölemää, ani bitki günnerädän biz hep düşünärdik, türlü-türlü çevirärdik aklımızda, nesoy var nicä yapmaa bunu, ani meraklı olsun hem naşısı eni gösterelim. Da sömkaya karşı bir gün kaldıynan Nadejda Afanasyevnaylan buluştuk, lafettik ki, ne onnar lääzım olacek hazırlasınnar, ne bizdän lääzım olacek. Da ertesi günü buluştuk, ilk günü bizdä Tırladaydı sömkalar. Ertesi günü dä gittik onnara evä. Geçti yıl, açan biz çıkardık bir kıpım, bir parçacık çobanın günündän Kasıma karşı. Ozaman bizim şkola gazetanın korrespondenti çıkardıydı bir intervyu gibi. A bu sefer istedik göstermää, nesoy geçer diil sade bir parçacık günü, ama yaşaması çobanın, hem nesoy er çobanlık alêr bu gözäl Kasım yortusunda. İsteerim sölemää, ani birkaç personaj, ani var bizim videomuzda, onnar bilmäzdilär, ani o günü bizdä olacek sёmkalar, da uurladılar. Ama danışıp onnara, kayıl oldular onnar da bizimnän çıkmaa, saa olsunnar. Kim onnar? Kim o personajlar? Hozäyinlär. Çorbacılar, angısı geldilär almaa koyunnarı. Biz düşünärdik, nesoy ölä çıkarmaa, ani göstermää, nesoy ileri alardılar koyunnarı, hem nesoy şindi. Ama bilmärdik, nesoy onu yapmaa. Da ölä oldu, ani uurladık te bu işä. Çorbacı gelmişti almaa maşinasınnan da koyunnarı. Hem vardı bir küçük sürücük, angısını da götürdü çobanın yardımcısı küüyädän yayan. Da o beterä çıkardık hem bu variantı, hem onu. İki vakıtta, geçmiştä Kasım, hem dä büünkü gündä Kasım. Uydurarkana bu iki zamanı, kendinizä deyni nesoy ayırılıkları seçtiniz? Ne o kadar diişilmeklär oldu mu, var mı? Sayêrım, ani nesoy da çok vakıt geçmesä, nesoy da insan diişmesä, kulturamız hep kalêr o. Günä görä, yaşamaya görä o da ilerlener. Hem istedik bir örnek gibi göstermää evlat boylarına, gençlerä, ani lääzım ötää dooru da saymaa Kasım yortusunu, ilerletmää, dilimizi korumaa. Da oldu tölä bir meraklı bir küçük kinomuz. Kinoyu siirettik biz dä, 5 minutluk, oraya çok vakıt gitti sizdä çekimnerä dä, hem alem sţenariy koymaa da, hem dä çıkarmaa da onnarı. Biricik nedän, ne beklämedim, hem dä bekim nedän birazcık kendi kendimä dä güldüm, ani çobana gitmää deyni, tırlaa, kıra çıkmaa deyni, maşinaylan oturup gittilär personajlar. İvan, i taa ileri nesoy gidärdilär tırlaa, insan nicä gidärdi? İleri gidärdi, eşeklär vardı, bir erlär, sora bir erlär çıktı, bir erlär, ilkin çok eşek vardı, eşeklärlän te bobalar gidärdilär tırlaa. Sora te bir er aldılar. Da taligaylan nezaman yayan gidersin, yok olmuş, tekerlek patlamış, ili etiştirämeersin yapmaa onu, gidersin hızlı tırlaa, lääzım gitmää saamaa, haydi alêrsın kendini dä yayan gidersin taa oraya tırlaa. Da ölä, ölä nesnelär tatlı gidärdi. Biz dä şindi то же самое ölä. İstederiz. Raadınız hiç yok kendi zanaatınızda. Gecä-gündüz aklınız onda. Da. Kendiniz dä onun içindä yaşêêrsınız. Ne pek seversiniz zanaatınızda? Nasıl sevdim bän te malları, bän severim, bän onnarı nasıl te lafederim, onnarı bän sınaştım, bilmeerim, bän nasıl söleyim, ani sınaştım bän bu zanaata da. Aydayım te şindi, oldu te 45 yıl. Hep bu uurda işleerim. Yakışêr. Buyurun, buyurun. Onun ölä ürää, o beener mal olsun islää, olsun tok, olsun toyan. O, bizdä, biz beygir dä kullanêrız. Da evdä ileri, şindi dä beygir durmêêr evdä, ileri taa evä getirärdi. Nezaman gidärdi, te deerim, te sölä, tekerlää patlamış, naşey etiştirämeer, всё, çıkêr gider. Aha, ver beygirä. İ bän nezaman verärdim, naşey, su vermää korkardım. O taa geldiynän, o te tanıyardı. Ani sän bu mala sän su gösterdin mi? İli sän ona laf verdin mi? Söyledi. Nu, o привязан, o biler te herbir, sürüdä kaç koyun var, onnarı te tanıyêr hepsini. O hepsini, aha, bu sarı suratlıymış, te o çorbacının, bu te bölä, te bu çorbacının, te o tanıyêr hepsini. Var gözäl, geldi şindi tam aklıma bir adet, açan yıl kuzucuk eni yılda duuêr, onu kimäsä adêrlar. Sizdä bölä bir şey taa geçer mi? Geçer, geçer, adêrız da baaşlêêrız, geçer. Bän pek поддерживать ederim benim dädumu bu zanaatta. Savaşêrım ona hep yardım etmää. Gelirkän tırla biz savaşêrız neredä порядок yapmaa, süpüreriz, bekim, nezamansa. Biz gelärkän babuya, редко dädu evdä, da nezaman o geler, nezaman biz ona gideriz tırla. Bän pek beenerim onun zanaatını, da severim bu zanaatı. Açan däduya gidersiniz tırla, bir şeylär götürersiniz? Bir imek tarafı. Açan, açan gideriz uçunnan tırla, babusu verer imää, biz geleriz, vereriz däduya imää. Doyurêrsınız onu? Da. Bakêrız koyunnara, nesoy onnar onnarı saayêrlar, nesoy otladêrlar. Bän dä pek beenerim benim dädumun zanaatını. Alem däduyu da iki o kadar beenersiniz, çünkü orada zeetlener, orada da kendi zaametini diil sade ayleyä getirer, ama bütün küüyün dä taa yaşayannarına. Bizim masamızda şindi bu temayı alem kapadêrız. Osa bir şeylär istärsiniz sölemää, buyurun. Nasıl sölemää, ani yok te zbıt, zbıt yok, nereyi malları nestetmää, te o te bir. Satılmaz, satılmêêr hayvan, hayvan mı satılmêêr? Hayvan, mallar yok. Neredä, yok nereyi satmaa, короче, yok покупатель, yok hiç. Bu problema. Problema pek büük bu daje. Yok. Zor. Zor. Zor iş. Büüderiz, zor iş, no sınaştık. Bizä уже sınaştık, bence. Büüderiz, gözäl islää nestederiz, a yok nereyi zbıt, yok nereyi nestetmää, satmaa malları. Te o te bir problema bizdä, zor. Ölä. Nicä, ölä işinizi yapêrsınız. İşimizi yapêrız ölä, da. Naşey kalêr sölemää sizä. Pek isteerim, ani bizim insannar, angıları erindä çalışêrlar, malları büüderlär, yardımcı olsun onnara taa kuvetlerimiz dä, devletimiz dä, ama burada lääzım birazcık taa kuvet koymaa. Bän bilerim, bekim, onnara kimi nasaatlar vermää, yaklaşmaa kendi problemalarımızlan, bekim yardımcı olaceklar, danışmaa lääzım. Da, lääzım yapsınnar bir kolbasnıy nestä zavod, te nicä nestä da insan olsun nereyi vermää da sucuk da yapsınnar bir, da mallı ev olsun nereyi vermää, insan sdovat etmää. A yok nereyi sdovat etmää bir dä mal için. Pek zor bu iş. Erindä. Da, kendi problemanızla erinizdä durêrsınız. Da, durêrız erimizdä. Yok. Zor. Saalık ellerinizä, aylenizä, ani yaşadêrsınız hem gagauzların evelki zanaatçılıını, hem dä adetlerimizi, ani uşaklarınıza bu adetleri gösterersiniz. Bölelikle herbir ayledä makar ikinci, üçüncü ayledä bu takım insannar, angıları severlär kendi evelki zanaatlarını, angıları severlär işlemää, halkın adetlerini severlär. Var umut, ani kaybelmeyecek adetlerimiz hem dä zanaatlarımız. Da. Saalık ellerinizä, saalık güüdenizä, çalışın sevgili işinizlän. O da sizi beslesin hem dä doyursun. Saa olun sizä dä rolik için, ideya için, Yuliya İvanovna. Liţeyinizä, açan bu uurda çalışêrsınız. İki er artık bu yarışmada var. Bir liţey, bir dä gimnaziya aldı. Kazayaklar sade ileri. Saa olun, isteerim sölemää, ani bizim liţeyimizdä var pek talantlı, çok hem becerikli diil sade üüredicilär, ama üürenicilär dä, onnarın anaları, bobaları da katılêrlar sık bizim işimizä. İsteerim onnara da saa ol sölemää. Sanêrım, ani öteyä dooru da barabar işleyecez dä üüsek uurda kendimizi gösterecez. Bu taa bir dava büünkü gündä üüredicilerin önündä durêr. Ani diil sade uşakları üüretmää, kendi işini götürmää, ama anaları, bobaları da üüretmäk proţesinä, makar bölä gözäl yortularda katmaa, onnar da göreyim, ani kazayaklar katılêrlar hem dä çevirmää geeri sizin dä işinizi birazcık taa ilinederlär. Bu kızlar getirdilär gözäl bir iş, angısı şindi masanın üstündä, masada gözelleşer. O bir şişä, donaklı. Bän bu takım işleri taa ileri Ustalar da vardır, gördüm. Birazcık bunun için annadasınız. Nesoy gözellik bu? Biz yaptık bu gözellii krujokta, angısı biz gideriz Kazayak küüyündä. Nesoy o krujok? Кружок «Креатив Калейдоскоп», onun руководитель Мария Георгиевна. Bu şişeyi biz yaptık boyaylan, salfetkilärlän. Biz isteeriz onu sizä baaşlamaa, bir küçük baaşış Eni yıla karşı. Biz onu kendimiz, kendi kollarlan yaptık onu. Da bu getirdik onu Kazayak küüyündän taa sizä. Bir dä sorayım, içindä halis mi var şarap? Var. Шампанский. Aha, kapalı. Bilersiniz, saa olasınız baaşış için. O alem taa çok yıllar duracek, yıllanacek. Çünkü uşakların ellerinnän yapılı işlär, onnar halizdän paasız işlär olêrlar. Saa olun, var umudum, ani yakın insannarınız da bu takım baaşışlar kabledeceklär aylenizdän, ölä mi? Siz, görerim, çok aktivsiniz. Kazayak küüyündän dä nekadar üürenicilär bizä gelmesinnär, onnar hep baaşışlı erleri kazanêrlar çoyu uurlarda. Taa nereyi gidersiniz, taa nelär becerersiniz? Biz çalêrız gagauz horuda. Bizim grupanın adı Yıldızçık, Küçük Sevda. Taa bän giderim tenisä. Ksüşa da gider bennän çalmaa hem kruja. Etiştirersiniz, vakıdı herzaman bölersiniz etiştirmää her erdä, ölä mi? Sevda kolektivi, folklor kolektivi sizin küüdän çok anıldı. Festivallerdä sizdä geçirilän erlär. O Sevdanın yavrularıysınız. Da. Biz geldik, yazın geldik buraya festivalä. Komrada, burada da защищать. Ne korudunuz? Что защищали? Sevdayı. Звание. Звание коллектива. Коллектива. Biz gösterdik adetleri, Evlenmäk adetlerini. Evlenmäk adetleri. Evlenmäk adetleri. Adetlerini. Nesoy rol oynadınız? Biz oynadık rol kızçaazlar, подружkalar, Gelin taraftan. Gelin taraftan da. Aha, siz seftä sţenaya çıkmêêrsınız. Sevdiniz, ani çalêrsınız horda. Gagauz dilindä. Gagauz dilindä. Ne bizä çalacenız büün? Hem çalacenız mı? Biz var nicä çalalım. Çalalım. Çalalım bir Üşüdüm. Bir türkü, Üşüdüm, üşüdüm. Üşüdüm. A, o bir şen türkü. Ya buyurun. Üşüdüm, üşüdüm, vay benim canım, üşüdüm. Gik kürkü, gik kürkü, vay benim canım, gik kürkü. Yok kürküm, yok kürküm, vay benim canım, yok kürküm. Al sana, al sana, vay benim canım, al sana. Ay, saa olasınız, bravo sizä. Şen olun hepsiciniz. Te bölä gözäl türküylän biz başardêrız bizim konuşmamızı. Halizdän dä daldım bizim gözäl gagauzluk yaşamasına. Bunun için saa olasınız, ani yaşadêrsınız, saa olasınız uşaklarımız için. Hem dä taa bir sıra kutlêêrız sizi gözäl erin almasına. Sizä dä saalık, ilerledin zanaatınıza. Saa olasın. Saa olun. Bän dä isteerim getirmää bizim siiredicilerin aklarına, ani bizimnän birliktäydi musaafirlerimiz Kazayak küüyündän Yuliya İvanovna Akbıyık, İvan Uzun, Nadejda Uzun, Elena Çorbacı hem dä Kseniya Çorbacı. Gözäl konuşmamızda siz dä pay aldıysınız. Var umudum, ani sabaanız dooru hem dä gözäl çekedecek. Musaafirlerimizi geçireriz. Kalın bizimnän.